stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. Wabah virus corona saat ini menjadikan masyarakat di seluruh belahan dunia dituntut untuk lebih waspada. Virus corona dan virus lain dapat menular melalui cairan tubuh termasuk batuk dan bersin. Hal utama yang perlu dilakukan untuk mencegah penyebarannya yakni menggunakan masker. Hal ini dilakukan agar virus yang keluar tidak menular pada orang lain. Biasakan untuk selalu menutup hidung dan mulut saat bersin menggunakan siku tangan. Ingat ya teman-teman, bukan menggunakan telapak tangan. Jika bertemu dengan kerabat, usahakan untuk tidak berjabat tangan, melainkan gunakanlah siku karena bisa saja terdapat virus di telapak tangan tersebut. Dan jangan lupa untuk selalu cuci tangan dengan sabun dan air mengalir sebelum atau sesudah melakukan aktivitas apapun.